Nemonin rahina Purnama Kasa rahinane mangkin, kamargiang puja wali nyatu rebah ring Pura Lingga Buana, pusat pemerintahan Kabupaten Badung, Mangu Praja Mandala. Puja wali ring Pura Lingga Buana miwah Pura Beji DPRD Badung kapuput olih kalih sulinggih, inggih punika Ida Pedanda Putra Buruan saking Griya Pasraman Dharma Sabha miwah Ida Pedanda Pasuruan saking Griya Taman Lukluk. Makasami pejabat miwah pamikarya Pemkab Badung sinarengan antuk ngaturang ayah. Ring galah punika, taler rauh Sekda Badung I Wayan Adi Arnawa, kasarengin rabinipun, samian pimpinan perangkat daerah, Ketua TPPKK Badung, Nyoman Seniasih Giri Prasta, kasarengin anggota TPPKK miwah WHDI Badung. Manut Kadis Kebudayaan Badung, Ida Bagus Anom Basma, pamargin puja wali sampun rajeg kamargiang, malarapan antuk upakara nyatu rebah ring puja wali Ida Betara Pura Lingga Buana, nemonin rahinan purnamaning kasa mangkin. Dudonan karya kakawitin daweg rahina Soma, tanggal 15 Juli 2019, antuk ngiring Ida Betara ngabejiang ring Pura Beji. Pura Lingga Buana kaampon olih Pemkab Badung, taler saking desa adat ring wewidangan Puspem, luire desa adat Sempidi, Wanji, Padang Luwe, miwah Dalung. Karya puniki kamargiang warsa pisan ring Purnama Kasa. Ini upakara titiang rutin sampun sebilang warsa nganggen catur rebah. Ring karya puniki kapuput olih Ida kekalih Ratu Pranda. Ini edan karya titiang sampun ngamargiang saking, napi wastan, saking dibi, dibi sane ngabejiang. Taler indik karya puniki krama sareng desa adat Dalung. Titiang riki ring karya ring Pura Lingga Buana puniki dah maprakanti sareng desa-desa sane pangabih riki ring Pura Lingga Buana. Sekda Adi Arnawa mapangarsa, ri sajeroning pamargin puja wali, samian angga mangda prasida kaicen karahayuan saha kasukertan antuk nelebang swadarmaning ayahan majeng krama. Adi Arnawa taler mapangapti ri sajeroning pagawe ring Badung, mangda sida mulat sarira, sane majanten prasida ngamargiang swadarma sane efektif, transparan, miwah efisiensi. Ya, puja wali, puja wali ring Pura Lingga Buana. Tentu berharap melalui puja wali niki kita diberikan kekuatan dalam rangka mengemban amanat rakyat, dalam rangka memberikan pelayanan kepada masyarakat Badung. Tentu saya juga berharap kepada seluruh pegawai di Badung ini, agar momentum ini dijadikan momentum untuk evaluasi diri lah, introspeksi diri, sehingga benar-benar dalam rangka pelaksanaan APBD ke depan ini kita bisa berjalan efektif, transparan, dan efisiensi. Tentu ini yang menjadi harapan kami. Mudah-mudahan nanti semua komponen ASN di Badung ini memahami dan menindaklanjuti. Sekda Adi Arnawa miwah pimpinan perangkat daerah taler nyarengang pamargin mundut Ida Betara tedun ka panggungan jaba sisi pura, sane kairingin sesolahan tari Wali Rejang Sari miwah Rejang Renteng saking para ibu-ibu PKK miwah WHDI Badung. Murawira, Bali TV.